Fel pe bai hi eisiau atgoffa pobl Iesu fod dilyn hwn ar adegau yn golygu dioddau am erthyrdod, fe gadwodd yr eglwys wyl y Merthyr cyntaf a honno ers canrifoedd drannoeth dydd Nadolig. Beth oedd trosedd Steffan? Dweud y gwir, dyna i gyd, a dyna ddigon. Lladdwyd ef o'r herwydd. Sut alle Steffan ymgynnal o dan y fath bwysau o atgasedd? Cyfrinach Steffan oedd ei fod yn gyfiawn o'r ysbryd glân, a dyma'r nerth o'r uchelder a addawodd Iesu i'w ddisgyblion. Mae her yr efengyl yn fawr, y mae gofynion yr efengyl yn drwm, y mae safon yr efengyl yn uchel, ond nid efengyl y gofyn yn unig ydyw, cawn ganddi nerth i gyfarfod ar gofyn. Heddiw, a ni'n cofio'r Merthyr John Penri, cofiwn eiriau Austin Sant am Steffan Ferthyr. Y mae'r eglwys meddai yn ddyledus i weddi Steffan am Paul. Yr ydym heddi, annibynwyr Cymru, yn cydnabod ein dyled i'r cynta o annibynwyr Cymru. Da hynny, ond tal hi ddim i annibyniau sefyll yn rhy hir yn edrych wisg i chefn rhag iddi ymgaregeiddio. Rhaid cofio gwraig lot. Diben heddi yw cadw cof, ond yr unig gadw call yw adennill. Adennill asbri a menter Penri. Bregethu i bobl Cymru. Rhoi goleuni Duw i bobl Cymru. Deud am Iesu Grist wrth y Cymru yn ei iaith ei hunain. Heddi, fel ynyddiau Penri, mae prinder gwybodaeth achubol yng Nghymru. Yn y Gymru sydd yn berwi o'n cwmpas, rhaid wrth fenter a'r ynni creadigol a dardd o Iesu Grist. Daw hynny ddim ond wrth ymneilltuo o'r hyn y datblygodd ymneilltuaeth i fod. Yn eisiau, ar ddydd John Penri, annibynwyr sy'n annibynnol ar annibyniaeth.